Wari macha asi Japan gi phunga wari The Tale of the Bamboo Cutter hairiba wari asidagi Manipuri da handoktuna lijabani. Wari asida soikilan kiba amadi chithananthaba yawba matamda ngakpiyu haina ningsingjari. Wari se haujaraklage. Thaina mamangai matam amada Japan gi piklaba khungang amagi chidai amada yamna lairaba matai manau anikhak lerami. Nupa asigi sinphamdi umangda chattuna wa yanba asini. Mahak numit khudingi ayuk nganna hogatuna umangda wa yanba chatlami. Mana yaluraba wasing adu mayumda puraktuna magi nupiga loinana wa adubu khaidoktuna ithoktuna thumok polang amadi atop-atopa wagi potchai mayam ama sarami. Makhoina saba loiraba thumok polang amadi atopa polang sing adu kaithelda yonduna makhoigi hingnabagi punsigi jibika oijarami. Wa yanba matai manau ani asi yamna lairajarabarsu makhoi ani harau nungaina penthokna hingminnarami. Adubu makhoigi nungaitaba ningamdaba ama hairagadi makhoi anigi mamitta macha amatta uba phangdaba asini. Macha yaudabagi awaba asi nattana makhoi anigi nungaitaba karisu leite. Nongma ayuk anganba amada nupa adu umangda wa yanba laklami. Mana wa asum yalakpada wa mayam adugi marakta thabalgi mangalgumna langba wa ama thengnarami. Wa adu ubada nupa adu ngaklami aduga kisukirami. Madudagi mahakna wa adugi manungda kari yawbagi haiba khangningladuna wa adubu makhongda tapna yanthatlami aduga wa adu tangkhai tana khaidoklami. Yamna ngakpa thodok haibaduni wa adugi manungda angang nupi macha ama yawrami. Angang adu masang matau yamna changpholna phajai ningthijai. Taubatabu nupi macha adu yamna piklami piksak piklami. Wa yanba nupa adugi khubi aduga nupi macha aduga chawba manarami. Nupa aduna nupi macha adubu wa adudagi lauthokhtuna magi khubak aduda thamlami. Pawasi magi nupida tamning mankhraduna mana yalamliba wa adu hundoklamduna nupi macha adu magi khubakta jekchinna haptuna mayumda chelaklami. Mayum hek yaubaga magi nupi adu kauthoklami. Nupi adu imungda polang saduna lairambadagi nupagi khonjel adu tabada mapanda thoklaki. Nupa aduna nupi aduda angang nupi macha adu ulami. Nupi aduna angang adu kadaidagino haina hangi aduga angang adu magi khubakta haptuna sanarami. Mahaki nupana umang aduda mana angang adubu wa amagi manungdagi lauthorakpani haina warising adu tamlami. Madudagi makhoi anina angang adubu imungda pusili aduga angang adugi mamingdi kari thonsigi haina khanarami. Nupa aduna hairaki angang asi imung aduda hek pusilakpaga imung adu thabalgi manganda pungan ngale. Maramasina angang adugi mamingdi Kaguya haina tholasi haina hainarami. Kaguya hairiba wahai asi Japan gi lon amani haibadi thalaibaki Rajkumari haibani. Magi nupi adusu nupa aduna tholiba ming adu harau harauna yarami. Nupi aduna phi angangba macha ama mahaki phi dagi kaklami aduga angang aduda insinbirami. Angang adu yamna picturabasu angang adubudi nupi aduna yamna nungsijarami luna tawrami. Mathangi numitta mahakna angang adubu iru nana luthokpiraga thongnau mayada magi khubak aduda haptuna liri sitliba nungsit adu angang adugi masada yehelami. Khanghaudana nungsit akanba ama humjilaktuna angang adu nupi adugi khutta paithokirami. Nupi adu pakhatuna yamna kanna lawi adubu magi nupa adu changsillaktuna paithokhraba angang adu khungatlami. Ngaihak lairaba matung angang adu piklambadagi khangchaw chawkhalaki aduga chumnagi angang ama oibagi oifam thokpa phibam adu amuk oikhirami. Angang adugi onthorakliba matau adu ubada matai manau ani adu ngakchanarami adubu makhoina angang adubu nungsina konsinbirami. Angang adubu makhoina makhoigi machamakni haina khalami. Angang aduna chawraklaba matamda makhoi harauba amadi nungaiba phaujarami. Mathangi ayukta wa yanba nupa adu magi wa yanaba thang amadi yalaba wasing adu punnaba thauri adu puduna
umangda wa yanba laklami. Mahakna ihan hana hek yaluba wa adugi manungda sanagi chenje khara yaurami. Thawong adu ubada wa yanba nupa adu ngakpana loirami. Pawasi mana magi nupida tamlami. Asumna mathangi numit amadi makha tarakpa numit khudingi mahakna ihan hana hek yaluba wasing aduda sanagi chenje khara adubak yaurami. Nupi macha aduna makhoigi imung aduda changlakpadagi makhoi asi isorna thaujan bire daw yare haina matai manau ani aduna khalami. Maram asina makhoi ani na angang adubu yamna luna tawjarami. Asumna tha khara haukraba matungdadi lairaba matai manau ani adu nupa aduna nungtigi purakpa sanagi chen mayam aduna makhoi inak khulaklami. Makhoi na angang adugi hauraba achapot kaya ama laiduna pijarami. Aduga mamal tanglaba phirol kaya amasu angang adugidamak lairami. Matamnadi asum haukibana kaguya angang oirambadagi mapung marai pharakle. Hena phajaba ningthiba helakle. Magi muraba samlang aduna mana seli iliba fijol adudagi hena ningthijai. Magi mamit ani aduna thawan michakumna langi. Mahaki nauraba unsa aduna ucek matudagi su hena tholi. Aduga magi momon minok amana thabalgi mangalbu joy tawba ngami. Samna hairabada kaguya prithibi asida khwaidagi hena masak matau phajabi nupi haibadu oirami. Macha nupina nongmagi chawkhilakpa phajakhalakpa asida wa yanba nupa asi masada pakhatpa ama phaujarami. Khungang adugi miyoi singna magi macha nupi adugi maramda yamna hanglami. Aduga makhoi mamau oirage haina haibasu yauraklami. Nongma kaguya mahakna tumlingai mapana mamabu koksinduna wari sarami. Mapana mamada asumna hairami. Khungang asigi miyam pumbana aigi icha asi kadaidagino haina hangli. Aihaksu pakhatuna mayamda asengba adu loina haidokle. Aihakna umangda wa yanba chatpada angang asi matumta taduna lairambadagi aihakna puraktuna yokpani haina haire. Haujikti aigi ichanupi asi mapung marai phare. Mamau oiningba misu yaure haina hairami. Mamana amuk mahaksu khangi makhoigi machanupi asi chaure mapung marai phare. Mahakpu yum aduda kuina thamba chumdre haina hairami. Mathangi ayukta wa yanba nupa aduna machanupigi manakta changsinduna mahaki luhongbagi matangda wari taurami. Ibema nahagasi haujikti chaure mapung marai phaba haibadu oire. Ichagi damak matik chaba bor mayam amana nahakpu luhonglage haina hairare haina hairami. Matamasida kaguyana hairaki pabung aihak luhongba ngamloi. Pabungna aibu yum asida laihaningdriba asi karigino. Aidi pabung nahak yaudana hingba ngamloi. Mapana amuk hairaki ibema nahak khakta natte napa aihaksu isabu yaudrabadi hingba ngamloi. Aihaksu isabu yamna nungsiribani. Adubu nahakpu nungsi haiduna ipana nangbu yum asida matam kuina phajinduna thambadi pamde. Nahaksu nahaki punsigi oiba lambi ama naningtamna chachakho. Ipana nangonda kaidonungda namhaduna masigi nupa asi luhongu haibadi hairoi. Adubu nangbu taloi oijage haina yengba lakliba miyoising asidi amukta unaduna yengu haina hairami. Mapagi awaba adu khangladuna kaguyana mapana hairiba adu mahak yarage haina hairami. Mathangi numitta kaguyagi bor oijage haiba nupa manga laklami. Nupa manga adu kaguyagi masak matau phibam murti urubada pungau ngaurami. Kaguyana makhoi mangagi mamangda mong hadana takna thoglagi. Aduga magi maithong aduda karigumba harauba nungaiba awabagi khudam amatta uttana makhoi mangada hairaki. Nakhoi mangagi mafamdagi aihangna tongan-tonganba mafamdagi tongan-tonganba pot khara purakhanba pami. Aina pamliba pot adu purakpa ngamba nupa aduda aihak luhonggani haina kaguyana hairami. Magi wa adu tabada nupa adu yamna napal tawduna changchillaktuna hairaki. Ibema nahaki apamba aduda hayu atiyada thokliba musi ngaliba tha si pambra aihak nahaki damak purake. Nupa ama amuk changchillaki aduga hana hairiba nupa
aduda mahaki musi musi thaliba tha aduna kari tawgani haina hairami aduga Kaguyada amuk onsinduna mahaki damak atiyada langtrik langna thokliba thawan michak sing asi pujarake haina hairami ahum suba nupa adu amuk changsilaki aduga makhoi anigi wa adu tarunu oithokta ngaktani mahaki damak samudradagi khwaidagi phajaba manimukta adu purake haina hairami madudagi Kaguyana amuk hairaki aihakti atiyada thokliba tha thawan michak amadi samudragi manimukta amata pamde aihakna nakhoida haiba potsing adu khaktamak purau haina hairaga mathang makhoina purakadauba sing adu hairaklami mahakna ahanba nupa aduda Bharat hairiba lam adudagi nungna saba tengkot ama purau tengkot adu mahaki mangaldagi hena langba tengkot oigadabani haina hairami ani suba nupa adudana nokpok thangba samudrada leiriba khwaidagi wangba chingdol adudagi ugi usa ama thektuna purakadabani hairiba u asi ichamchamba u pambi natti u asigi maradi lupana oi aduga u asigi masana sanana oi u asida manimukta mayam amana uhai oina pali asengba u masa adumak thektuna purakadabani sasinaba u masa ama hekta theklaga purakpa yaroi haida hairami ahum suba nupa adudana mahak China leibakta chattuna khwaidagi phajaraba mahaki phijol purau haina hairami mari suba nupa adudana amuk makhal taretki nungna saba tamthiraba chinglai amagi makokta yauriba manimukta adu purau haina hairami aduga aroiba nupa adudana manimuktabu mabuk manungda umduna paideba sembrang adu phaduna mangonda piyu haina hairami asumna makhoi mangagi thabak sing asi hairamlaga Kaguya imungda changkhirami madudagi lakliba nupa sing adu makhoi gi thabak sing adu pangthoknabagi dabak mafam adudagi wayanba nupa adudagi bidai piduna chatkhirami Kaguya magi kagi thongnau mayada phamduna wakhal khali maha khangi mana haikhirba thabak mayam adu kana amatana pangthokpa ngamloi haiba adubu masinatrabadi mahaki luhongba adu thugainaba atopa upai amata leiramde mahakna mama mapabu thadoktuna khak chatpa pamlamde numit kaya chayol kaya ama hokre adubu nupa manga adu halakhidre wayanba nupa aduna magi nupida ani suba nupa adugi pau tamlami samudra landuna sanagi u masa thiba chatkhiba nupa adu nonglei nungchit achauba ama thengnaduna mahak chingjau adu yoba ngamdre aduna mahak mayumda u masa adu purakpa ngamdana hankhre haina tamlami ahum suba nupa aduna Chinada chatpa matamda sa kai mayam ama oknaduna mahak Chinada chatpa ngamlamde mahak su thabak adu pangthokpa ngamde maithire mari suba nupa adu su jinglai achauba adugi manak yauna chatnabagi damak chuklaba mamlaba umang ama changba tarami umang adu kibadagi mahak su thabak adu tokthok lage haina ninglami asumna mahak su maithirami manga suba nupa adu su mabukta mani umba sembrang adu phanaba hotnarami adubu sembrang aduna oina onsinduna mangonda chiklami mahak su sembrang adubu phaba ngamlamde asumna mahak su thabak adu maithirami Kaguyana haikhiba thabak adu pangthokpa ngambadi ahanba nupa adu oirami nupa aduna Bharat chattuna Bharat laiba lamboiba amadagi nungna saba tengkot ama puraktuna Kaguyada pirami adubu mana purakliba tengkot aduna Kaguyagi maithongdagi hena langba haibadudi oiramde maram asina mahaksu maithiba haibadu oirami asumna kana amatana mahangna haikhiba thabak sing adu pangthokpa ngamlamde Kaguyagi mama mapa adu mathamoi warami mabuk ningda nungnangba poklami leibak aduda mahaki machagi bor amata leitrabra haina khalami asumna haina ringai tanja asida makhoigi yumgi thong adu thilaklami wayanba nupa aduna thong adu hangdoktuna yengi adubu makhoigi yum aduda lakliba miyoi adudi leibak adugi ningthorel adu oirami leibak adugi ningthau aduna makhoigi yum aduda lakpada matei manau ani adu harau nungaibana luton chatlami makhoina maru luktuna ningthaubu khurumjarami ningthau aduna asumna hairaki nakhoina khurumliba adu onare ngasidi aihakna oina khurumgadabani
नखोइगी नचानुपीगी फजबगी मिनुंगसी थौजालगी मरमदा अहाक यामना ताखरे अहाककी थमोइना हेक पामजबा हाइबदु थोकले माना महाका लुहोंगदौबा मीसिंग अदुदा पांथोकउ हाइबा हाइखिबा थबकसिंग अदु कना अमतना पांथोकपा ngamdre हाइबसु अहाक तारे महाकना पामलिबा थबकसिंग अदु पांथोकतुना नचानुपी असि अहाकका लुहोंगजरगे अयाबा पिबियु हाइना ममा मपा अनि अदुदा हाइजरमी निंगथौगी वा अदु ताबदा ममा मपा अनि अदु हाइनिंगाइ लेतना हराउरमी करिगिसु हराउरोय लेबाकी निंगथौना मचानुपी लुहोंगलगे हाइबदी मचानुपी असि महारानी ओहनगे हाइबनी करिसु लेतना हौरकपा ममा मपा अनिगिदी मचानुपीना महारानी ओइबा हाइबसी ममा मपा अनिगी यामना चाउथोकचनिंगाइनी निंगथौ अदुना महांगना पामी हाइदुना नुपी अदुबु नमदुना लौगे हाइबदी हाइरमदे महांगना नुपी अदुगा वरी सानदुना महाका लुहोंगनबगिदमक महांगना करी पांथोकनी हाइबदु नुपी असिदा हंगबत लाक्लिबनी निंगथौ अदुना मपादा महाकु मचानुपी अदुगा अमुक्ता उनहनबियु हाइना हाइजरमी मपाना निंगथौ अदुबु सनागी फिदादा थादुना फमहलमी अदुगा मचानुपीबु कौथोकपा चंगखिरमी निंगथौ अदु कगुया थोलकपा खौरांगना ngaiduna leirami कगुयाना इमुंगदगी थोलकपा उबदा निंगथौ अदु महाकी फजबदा पुंगाव ngawkhirami कगुयाबु लुहोंगलगे महारानी ओहेलगे हाइना चप युंगना लेपखिरमी निंगथौना कगुयादा महाका लुहोंगनबगिदमक मंगोंदा करंबा थबक पांथोकहनबा पामबगे हाइना हंगलमी कगुयाना हाइरकी इनिंगथौ नहाकती तौगेदा ngamba मियोइनी अैगी अपांब खुदिंग नहाकना इराय लाइना पीबा ngamgani तमथीरबा चिंगलाइगी मकोक्तगी मचू तरेटकी नुंगना साबा मनी मुक्ता पुरकपा अवांगबा चिंगदोलदगी सनागी उसा लौरुबा अमदी जिना लेबाक्तगी फजरबा फिजोल लौरुबा इनिंग थौना इराय लाइना ngamgani अहाक खंगजै असिगुंबा थबकसिंग असि अैना इनिंग थौदा खक हाइजरोय इनिंग थौना तौगदबा पांथोकदौबा थबक अमखक ननाय हाइजगे अहाककी अपांबा थबक असिबु इनिंग थौना इकाय खुमनबियो निंगथौ अदुना यामना लांगतकनना महांगना पांथोकदौबा थबक अदु करिनो हाइना हंगजरमी कगुयाना यामना नुलुकना इंगना तपना हाइरकी इनिंग थौना अहाकका लुहोंगनिंगबगी अपांबा अदु थादोकपियु अदुगा मदुगी मरमसु ननाय एंगोंदा हंगबिगनु अहाककी अपांबा असिमतंग इकाय खुमनबियु हाइना हाइरमी कगुयागी वा असि ताबदा निंगथौ अदु मथमोय कायरमी महाक निंगथौ अमनी तौगे हाइबदी ngami कगुयाबु खुदक अदुदा फादुना लौबसु ngami अदुबु माना कगुयाबु यामना नुंगसिजरमी मरम असिना मागी अपांबा अदुदा महांगना येतपा पामलमदे निंगथौ अदुना हाइरकी फरे नहांगना अहाकका लुहोंगसि हाइबा याद्रबनिना अैगिसु अपांबा अमदी नहांगना पीबियो हाइना हाइरमी कगुयाना महाकी अपांबा अदु करिनो हायु हाइना हाइरमी निंगथौ अदुना हाइरकी अहाक नहाक्का लुहोंगदुना लेमिनबा फंगद्रबसु अहाक असि नहाकी मरुप ओइना खनबियु अदुगा अैना नहाकुसु मरुप ओइना खल्लगे मरुप मपांग ओइबगी अयाबा अदुदी नहांगना पीबियु हाइना हाइजरमी निंगथौगी अपांबा अदु कगुयाना यारमी असुमना निंगथौ असि कगुयागी मयुमदा यामना तोइना लाक्तुना मखोय अनि मरुप मपांग ओइबगी वारी वताई सानरमी मपान थोंगदा निंगथौ असिना कगुयाबु मरुप मपांग ओइबगी मवोंग उतलबसु निंगथौगी थमोइददी कगुयागी नुंगसिमैना चाकलमी कगुयागी ममा मपानसु महाकी बोर थिबा लेपखिरमी महाकी अपांबा अदु अदुमक मखोयसु हराव हराव यारमी नोंमगी नुमित अमदी कगुयागी मपा अदु कगुयागी कादा चंगलकलमी थोंनाव मयादा कगुया ममित्ता मपी तादुना यामना थमोय सोकना कपतुना लेरंबा अदु मपाना उरमी मपाना चेंसिनदुना महाक करिगी कपलिबनु हाइना हंगलमी कगुयाना हाइरकी पाबुंग अहाककी मंगदा करिगुंबा खरा अैना तत्तना उरी अहाकना वाफम असि पाबुंगना नुंगाइखिरोय हाइना हाइदोक्तबनी मपाना यामना लांगतकनना महाककी ममंगदा करी उबगे हाइना हंगलमी कगुयाना हाइरकी पाबुंग अैगी मंगलानसिंगदा यामना तोइना अहाक असि था लेबाकी मियोयसिंगना था लेबाकता पुरमी ngaranggi manglan adudana khonjel amana ahak asi lakliba tha asigi
15 suba numit aduda lौba soidana lakani haina hairami adubu pabung aihakti ima pabung bu khak thadoktuna chatpa pamdi haina hairaga mapabu konduna kapcharami mapana thongnaw adudagi atiyada thokliba tha aduda yenglami matam asuk kuiraba asi mahaki ngasi khaktamak khanglami madudi tha adugi mahaki mangal adu kanagumba amana huran khibagum musi musi ngalami mapung phana langnangan ba haibadu oiramde mahak machanupi gi damak khanbada yamna warami khudak aduda mahakna leibak adugi ningthau kaguya ki marup aduda chithi ama warol pumba iduna tharami aduga makhoibu mateng pangbiyu haina haijarami pawasi tabada ningthauna magi lanmi sing aduda hairami kana amatana aigi kaguyabu puhan khiba yaroi puhan khibadi lairadana soganba phawbu yaroi tha asigi 15 chanba numit aduda lanmi lising ani kaguyagi mayum adubu ngak senduna leigadabani mafam aduda kana amata changhanba yaroi haina yathang pirami matamdi asum haukibana 15 chanba numit adu yausilaklami kaguyagi mayum adugi akoibada thangten paiba lanmi lising anina koisinduna ngaklami ningthau masamak yauna yum adubu senarami mama mapana kaguyabu leinungi ka aduda pusinduna lotuna thamlami mayam pumnamakna kaguyabu ngak senaba honarami ikhang khangawdana atiyadagi arangba mangal ama thoraklami mangal aduna mafam aduda ngak seliba lanmi amadi ningthau masamak yauna amana amabu amata uba phangnaramde mafam aduda phajaraba dolai amasu paitharaklami dolai adugi akoibada masak matau phajarabi heloi kaya amana jagoi sari aduga makhoi makhoigi masadagi basi amamam puthoraktuna nungsiraba makhol sing khunglami basi gi khonjel adu tabada kaguya mamit adu isinkhirami aduga mahak tapna tapna dolai adugi manak tamna yum adudagi paithoraklami mama mapa anina kapna kapna mahaki matung inaraklami kaguyana yum adugi hek mapanda thoglakpaga heloi ani changduna mahakpu chingkhatlami aduga mahaki masada angauba matuna thenglami angauba matuna thenglubadagi mahaki hakchang aduda chetlamliba phi adu mangkhiduna angauba machugi phajaraba phijol oina amuk chetlami phijol adu hek chetkhibadagi mahak mamit pangthoraklami aduga mahaki hanagi leiramba akiba mayam adu loina mangkhirami mahak mathak-tagi paitharaktuna mama mapa anigi manakta changlaki aduga makhoi anibu chetna konsinjarami aduga hairaki ipa ibungo aihakpu chaunaba yokpirakpa amadi aihakpu karida soikhigadagi haina yengsinbibagidamak nachana ipabu thagatchari ipa imagi laman yamna tonsinjare adubu aihak aigi asengba haurakpham aduda aigi ithaudang pangthoknabagidamak aihak amuk hanba tare mapana mahakna hairiba adu karino mahak gyan taba ngamdre haina haraki kaguyana amuk haraki atiyada thokliba tha asina musi musi nganduna leiriba asi aihakna mafam asida prithibi asida leibadagini aihakti thabalgi mangalni ai leitrabadi thabal asi mapung phana nganba ngamlaroi taibangi mamlaba matamda mangal piriba thabal mangal adu aihakni aina thaina mamangai matam amada nungthilgi matamda prithibi asida koirakpada aina isa asi ngaihak kauthoklure aina waduna tumduna wa amagi manungda leiringai ipa ibungo nahakna aibu phangkhibani mamana amuk hairaki adudi nahak haujik chatpa tare ko nahakti akhoibu amata nungsidrabra kaguyana amuk hairaki karigi nungsiroi ima ibema aihakti numidang khudingi adumak lakani nakhoina aihakpu uroidaba matam hairagadi nungthilgi matam asikhakni ningthau aduda amuk onsinduna hairaki iningthau ibungo nahak asi aigidi yamna chanaraba marup amani nahakna aigi mateng kaya ama pangbikhi adubu aihak haujik nakhoi mayambu thadoktuna chatlagani warauganu haina hairami asumna kaguya lakliba dolai aduda tungduna mahak mafam adudagi prithibigi miyam adudagi bidai lauduna thalebak tamna paikhatkirami mahaki maithong aduda awabagi nungaitabagi mami amata taramde nungaibagi momon minok khaktamak noklami maramdi mahakna khangi
नुमित खुदिंगी महांगना महाकी पृथ्वीगी मियाम असिबु था लेबाक्तगी येंथरक्तुना अमुक हन्न उबा फंगनी ममा मपा अनिना ममित तमपि तैथोक तैथोकना मचाबु बिदाय पिरमी मथंगी नुमित्ता मखोइना नुमिदांगी मतमदा मचाबु लाक्पा ngaijरमी मखोइना मचागी सक्तम अदुदी उबा फंगलमदे अदुबु अतियादा थोकलिबा थाबल अदुदी हानदगी सरुक चामा हेन्ना ngalami थाबल बंगाल अदु उरगा मखोइगी मचाना मखोइबु येंगलिबनी हाइना खलमी निंगथौ अदुसु महाक पुंसी चुप्पगी ओइना लुहोंखिद्रे नुमित खुदिंगी नुंगदांगदा थोलक्तुना पुंग कया थाबलगी मंगालबु येंगजरमी अदुगा मोमन नोकजरमी कगुयागी ममा मपा अनि अदुसु मखोइगी फजरबा फुरा दलान अदुदा लैबगी महुत्ता मखोइगी हानगी मल्लबा छेगायरबा युम अदुदा चंगलक्लिबा थाबलगी मंगाल अदु येंगजरगा मचानुपीना मखोइगी मनाक्ता लैरी खंजदुना नुंगाइना पुंसी लोंखिरमी वारी असि मतांग असिदा लोसिनजरे वारी असि लिबदा सोइखिबा यावरबसु ताबिरिबा पुम्नमक्ना ngakpinaba nolukna haijari mathanggi wari thagalakpada khangnabagidamakta channel asibu subscribe tawdriba ichil inaw singna channel asibu subscribe tawsinbiramu